Le Seigneur est mon berger, je ne manque de rien. Sur de frais pâturages, il me fait reposer. Vers des eaux apaisantes, il me conduit et restaure mon âme. Par le juste chemin, il me guide pour l'amour de son nom. Même si je traverse des vallées obscures, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi, avec ta houlette et ton bâton. Et en les voyant, je n'ai pas peur. Tu as préparé une table pour moi devant mes adversaires. Tu parfumes ma tête d'huile et remplis mon calice. La joie et ta faveur m'accompagneront. Tant que durera ma vie, ma demeure sera la maison du Seigneur pour de longs jours. Seigneur aimé, aujourd'hui je me tiens en ta présence avec un cœur rempli de révérence. Je ne veux pas me hâter dans cette prière. Je ne veux pas presser les mots, mais laisser chaque phrase me conduire à une réflexion plus profonde sur ce que signifie t'avoir comme mon berger. Le psaume 23 n'est pas simplement un texte merveilleux. C'est un miroir qui me révèle la fidélité de Dieu dans tous les domaines de ma vie, même dans ceux que j'ai du mal à accepter ou à comprendre. Le Seigneur est mon berger, je ne manque de rien. Père, est-ce que je vis vraiment comme si rien ne me manquait? Parfois ma bouche le répète, mais mon cœur se remplit d'anxiété. Je m'inquiète de ce que je n'ai pas. Je me compare à ce que d'autres possèdent. Je me laisse emporter par le sentiment de manque. Mais aujourd'hui, je veux m'arrêter et reconnaître que lorsque je marche avec toi, rien ne me manque dans l'essentiel. J'ai un toit, j'ai de la nourriture, j'ai des personnes qui m'aiment, mais surtout, ta compagnie. C'est la plus grande des richesses, celle qui ne se mesure pas en monnaie et ne se pèse pas en succès. Seigneur, apprends-moi à vivre avec la certitude qu'en toi j'ai tout. Tu me fais reposer sur des prairies verdoyantes. Et là, je pense, Seigneur, combien de fois j'ai couru jusqu'à l'épuisement sans m'accorder une trêve. Tu m'invites à m'arrêter, à me reposer dans ta paix, à reconnaître que je ne suis pas une machine à produire des résultats, mais un enfant aimé qui a besoin d'apprendre à se reposer en toi. Ces prairies verdoyantes sont ton invitation à déposer le fardeau, à me souvenir que tout ne dépend pas de moi, que le monde continue de tourner même si je m'arrête pour prier. Donne-moi la grâce d'apprendre à me reposer, non dans un désœuvrement vide, mais dans la sérénité de ta présence. Tu me conduis le long des eaux tranquilles, Seigneur. Combien de fois ma vie est-elle comme un fleuve en crue, avec des pensées qui se bousculent, avec des émotions qui m'entraînent, avec des peurs qui m'étouffent. Mais tu me mènes vers ces eaux placides où l'âme s'apaise, où le cœur se tranquillise et où je peux écouter la douce voix de ton esprit. Aujourd'hui, je veux boire de ces eaux, les laisser rafraîchir mon être intime, purifier mes fautes, étancher la soif que le monde ne peut satisfaire. Tu restaures mon âme. Et en écoutant ces mots, Seigneur, mon esprit se souvient des fois où j'ai pensé qu'il n'y avait plus d'issue, que j'étais trop brisée pour me relever. Mais tu étais là pour me restaurer, pour me donner un nouveau départ, montrant que le dernier mot n'appartient ni à l'échec ni au péché, mais à ta grâce. Combien il est merveilleux de savoir que ma vie n'est pas condamnée à vivre avec les marques du passé, mais que chaque jour peut renaître sous la fraîcheur de ta miséricorde. Tu me guides par des sentiers de justice pour l'amour de ton nom, Seigneur. Dans un monde où les chemins de traverse semblent plus faciles, tu m'invites à choisir le sentier étroit de la vérité. Parfois cela me fait mal, parfois cela me coûte, car la justice exige de renoncer à ce qui est confortable, à ce qui est immédiat. Mais je veux te suivre, Seigneur, car je sais que ce sont les chemins qui mènent à la vie. Fais que je vive de telle sorte que ma manière d'agir parle de toi, que ma façon de décider donne gloire à ton nom, que je ne vive pas pour plaire aux hommes, mais pour t'obéir. Même si je marche dans des vallées obscures, je ne craindrai aucun mal, car tu es avec moi. Seigneur, j'ai connu ces vallées, la maladie, la solitude, la perte, le silence de longues nuits où il semblait que personne n'écoutait. Et pourtant, en regardant en arrière, je vois que tu étais là pour me soutenir,
en voyant des signes de ton amour dans la parole d'un frère, dans un geste inattendu, dans la paix qui arrivait sans explication. Merci, parce que dans l'obscurité tu ne m'abandonnes pas, mais tu me prends par la main, comme un père porte son enfant. Ta houlette et ton bâton me donnent assurance. Et ici je veux réfléchir sur la façon dont ta correction fait partie de ton amour. Car quand je m'éloigne, tu me rappelles. Quand je me trompe, tu me montres un autre chemin. Et quand le danger approche, tu lèves ta houlette pour me défendre. Seigneur, je ne veux pas résister à ta correction, mais apprendre à en rendre grâce. Car derrière chaque reproche, il y a un amour qui cherche à me sauver. Tu prépares une table devant moi, en présence de